Uh, Viewers at home, you're all welcome to today's faith clinic. As you all know, that this is a section where you have your faith, you believe, and God, it will work for you. We're going to look at the topic that says, fear not. Vamos a mirar el tema que dice, no temas. And our reference passage is in the book of Isaiah chapter 43, verse 1 to 2. Y nuestro pasaje de referencia está en Isaías 43, de versículo 1 a 2. I want us to read in Spanish. Me gustaría que leemos en español. Isaiah 43, verse 1 to 2. Dice así, ahora así dice, Jehová creador tuyo, oh Jacob, y formador tuyo, oh Israel, no temas, porque yo te redimí, y te puse nombre, mío eres tú. Versículo 2 dice, cuando pases por las aguas yo estaré contigo, y si por los ríos no te anegará, cuando pases por el fuego no te quemará, ni la llama arderá en ti. Amén. Amen. Amén. If we look at that passage, Si miramos el pasaje, we're looking at the word fear. estamos mirando la palabra temor. Fear is a state of confusion. El temor es un estado de It is confusión. a state of panic. Es un estado de pánico. As the whole world is in a panic Tal condition. como el mundo entero está en un estado de pánico. This is one of the tools of the devil. Es uno de las herramientas del diablo. Whoever that tells you fear not, A quien te diga no temas, look at that fellow very hay well. que mirar la persona bien. Whether that fellow has what it takes to take away fear from you. Si la persona tiene la capacidad de sacar miedo o temor If de you ti. meet a cleaner in a workplace, Si te encuentras con un mozo, una moza and en un lugar de and she trabajo promises you a work, y te promete un trabajo and she tells you fear y not, te dice no temas, you will look at the person telling you. mirarás la persona a quien está hablando. If we look at this verse 1, Si miramos el versículo 1, that God says, donde Dios ha dicho, fear not, no temas, fear not, no temas, because He is God. es porque Él es Dios. There is a God that is saying fear not. Hay un Dios que nos está diciendo no temas. He is not telling everybody. No está hablando a todos, He is telling His own people. sino hablando a los suyos. So because He is saying fear not, Porque Él nos está diciendo no temáis. He knows that He is the Alpha and the Omega. Él sabe que Él es el alfa y el Nothing is omega. created without Him. No hay nada que ha sido creado He sin can Él. allow and disallow. Él puede permitir y no Like permitir. He allowed coronavirus. Como Él ha permitido coronavirus. Like He allowed pain and obstacles. Como Él permite pena y obstáculos. If you look at verse 2 Si miramos el of versículo Isaiah 2, 43, verse 1 to 2, mirando el Isaías 43, He makes us to know that the obstacle will come. nos ha hecho entender que el obstáculo vendrá. Pain will come. La pena también Challenges vendrá, will come. dolores, desafíos. But for you, Pero para ti it will not swallow no you. te va a tragar. And God is telling someone Dios here, está diciendo a alguien He ahora said, mismo, as I calm the storm, tal como he calmado las and tormentas the storm stopped, y la tormenta se calmó, it will calm your troubles. Él calmará tus problemas. As I walk on the waters, Como Él caminó sobre las without aguas sinking, sin hundirse, God is saying, Dios está He will diciendo, make you walk out of your Él challenges. te hará salir de los desafíos. As I touch the leopard, Como tocó la lepra and the leopard regained his y strength, se recobró su sanidad, He will heal you totally. Él te sanará. As I have made dry ground to receive abundance, Como he hecho que la tierra seca recibe He will abundancia, provide with you with abundance. Él te proveerá con abundancia. As I have caused a long time barren woman to conceive, Como he hecho que una estéril tenga hijo, He will create you your own baby in Él the te name dará of lo Jesus. suyo en el nombre de Only if you Jesús. can accept Solo Jesus. si puedes aceptar Just a believe. Jesús, creyendo en It Él, shall be done. y será hecho. Remain blessed. Remain blessed. Seas So bendecido we meet next Thursday hasta el próximo if viernes. God tarries. Si Dios demore. God bless. Que Dios te bendiga.